jedzcie ogórki i pijcie wódkę, żeby się ochronić przed wirusem. Dokładnie. Ludzie z rządu chodzili po wszystkich miejscach i przyklejali naklejki i taśmy. Że nie może. Ogólne zarządzanie jest takie, że jakby na skos. Na skos. Także my nie powinnyśmy siedzieć teraz Tak. obok siebie. Ruch w Szanghaju wraca już powoli do normy, a ja dzisiaj wybieram się do polskiej restauracji w Szanghaju o nazwie Pierogi Ladies, żeby pogadać z właścicielkami o tym, jak wpłynęła cała ta epidemia na prowadzenie biznesu. Cześć! Pierogi Ladies to w tym momencie jedyny polski projekt kulinarny, który od kilku lat z powodzeniem działa na szanghajskim rynku restauracyjnym. Asia i Gosia swój biznes zaczynały biorąc udział w różnego rodzaju weekendowych marketach z międzynarodowym jedzeniem. A dzisiaj mogą pochwalić się pełnoprawną restauracją sprzedającą polskie pierogi 7 dni w tygodniu. Wybrałam się więc do nich, aby wypytać o obecną sytuację i dowiedzieć się, jak szanghajski rynek kulinarny zareagował na epidemię. Zaczęło się tak mi się wydaje, że tak z początkiem chińskiego Nowego Roku. Tak zaraz przed. Tak, dokładnie, dosłownie na kilka dni, ale tak naprawdę dopiero zaczęło być głośno w trakcie chińskiego roku. Tak, pierwsze słuchy przed chińskim Nowym Rokiem, a tak zaczęło być głośno w trakcie chińskiego Nowego Roku, czyli po 23 stycznia. 23 stycznia zaczął się chiński Nowy Rok. Natomiast wiemy, że pierwsze przypadki były w grudniu już, o których oczywiście nie mówili. Natomiast tak, zaczęło się wszystko, jak wszyscy się rozjechali na wakacje. Po pierwsze, chiński Nowy Rok, byłyśmy zamknięte i większość restauracji, sklepów i prawie wszystkie biznesy w Szanghaju i w innych miastach w całych Chinach są zamknięte od 23 do końca stycznia. Czyli to i tak był okres, kiedy wszystkie biznesy były zamknięte na 4 spusty. Także nikt do nas nie dzwonił, dopiero się dowiadywaliśmy wszystkiego z informacji jakichś tam WeChatowych czy internetowych. Znaczy to było tak, że my otwarłyśmy się po chińskim Nowym Roku 31 stycznia. Tak, no tak jak było zaplanowane, Tak. bo jeszcze nie było takich obostrzeń, że wszyscy muszą się zamknąć. I dopiero 2 lutego nasi landlordzi powiedzieli nam, że musimy jednak zamknąć. Czyli byłyśmy otwarte tak naprawdę przez 1,5 dnia, tam 2 dni. 2 dni, tak. No my robiłyśmy dostawy przez cały ten czas tak naprawdę, bo dostawy można było robić. Nasi landlordzi nam nie powiedzieli, że nie możemy. My zawsze po prostu słuchamy tego, co oni nam mówią, ponieważ oni mają zalecenia od rządu, więc wysyłki robiłyśmy praktycznie przez cały ten czas. No, Później chodziło bardziej o to, żeby nie mieć tak. tłumu ludzi w restauracji, natomiast jak my byłyśmy same tutaj, nie wyjeżdżałyśmy nigdzie poza Szanghaj, czyli jakby ryzyko zachorowania czy złapania choroby było bardzo niskie, także same mogłyśmy tutaj coś przygotowywać i wysyłać oczywiście na deliveries, tak? Tylko nie można było mieć klientów. Tak, tylko trzeba było też zwracać uwagę na to, żeby na przykład to jedzenie było tak bezpiecznie Szczelnie. opakowane. Chiny od pewnego czasu wprowadzają takie zalecenia, żeby w sumie to będzie już chyba oni chcieli, żeby to była reguła, że wszystkie pudełka na wynos będą tekturowe, Biodegradowalne takie, tak, nie plastikowe w każdym ale razie. przez wirusa jednak trzeba było Wróciły. wrócić do plastiku. Tak, zalecali, żeby wysyłać w plastikowych pudełkach. Tak, żeby to było szczelnie zamknięte. Także trzeba było po prostu na to uważać i też dostawcy, którzy się zajmują przewożeniem, no to też po prostu w maskach i wszyscy po prostu muszą uważać na mycie rąk, noszenie masek przez cały czas. Ale tak, wysyłki nam działały i nawet zrobiłyśmy pączki na tłusty czwartek, no bo stwierdziłyśmy, że ludzie muszą zmienić temat i zmienić swój jakby punkt skupienia. No, sprzedałyśmy chyba Tak. ponad 200 pączków tego dnia, także było okej. Tak. Dla mnie zabrakło. Na szczęście rozporządzenie z rządu było takie, że biznesy dostają ulgę na renty, czyli na czynsze. Także my na szczęście mamy super landlordów, którzy nam dali jakby ten czas, w którym byłyśmy zamknięte, mamy jakby za darmo właściwie. Także płacimy tylko za czas, kiedy byłyśmy otwarte. Znaczy to była sugestia rządu, oczywiście, ale nie wszyscy landlordzi tak, się do tego stosują, bo na przykład jak znasz Found, 158, to nikt nie dostał tam zniżki i landlord powiedział im, że tam niektórzy ludzie powiedzmy zapłacili za te 3 miesiące tam do kwietnia,
I wiem, że pytali, czy w takim razie po kwietniu dostaną zniżkę. Powiedział, że nie, więc no, Tak. ludzie będą się musieli Niektórzy wynosić. dostali 50%, niektórzy dostali, my dostałyśmy jakby full. Tak, Także jesteśmy w dobrej bardzo sytuacji, jeśli Tak. chodzi o to. ale nie wszyscy, no. Także Tak. no, takie były zalecenia jakby rządu, żeby wszyscy się jakby podnieśli po tym kryzysie. Każdy musi mieć termometr, żeby sprawdzać temperaturę. Nie mamy tego termometru. Mamy. Może, No, taki- znaczy zaraz przyniosę. Tak, to jest nasz termometr. Widzicie, tak. Trzeba mierzyć każdą 36,6. A, w Proszę. końcu idealnie pokazało. 36,6. Ja zobaczę. Okaz prawda. To jak to się naciska? Naciskam się Najpierw tu. musisz nacisnąć na coś takiego, ten kliknij, klik- tak? I teraz na kliknij siebie. I odkliknij. 34 chyba źle zmierzyłam. Ale pokazują, tak dzisiaj Tak mi nie też więcej pokazują one 30. pokazują. Także Co? tak, trzeba mieć termometr i trzeba mieć płyn do dezynfekcji. Ten płyn tak po prostu działa, że jak ludzie wchodzą, to muszą go sobie już przy drzwiach. Niektórzy się obsikują nim całym od góry do dołu. Tak. A natomiast nie ma takiego zalecenia. A jeśli chodzi o pracowników, to jest takie zalecenie, że jeśli biznes jakby jest dalej zamknięty przez miesiąc, to muszą wypłacić jakby najniższą krajową każdemu pracownikowi. Natomiast u nas jakby my wypłacałyśmy głównie za to, co przepracowali, oni jakby na to poszli Tak, i ponieważ wszyscy byli szczęśliwi. pracownicy, których mamy, pracują jakby na pół etatu, więc Tak, na godziny. pracują na godzinę, tak. No musiałyśmy zwolnić jedną naszą pracownicę, ponieważ stwierdziłyśmy, że no, trzeba jakoś trzeba zaoszczędzić będzie, więc no ale 2 nam zostało, więc na razie, żeby Tak, na razie jakby dojść do wytrwamy. siebie, tak, przez miesiąc i same też zasuwamy do jakiego kelnerki, barmanki, jak zwykle. Także no tak myślę, marzec trzeba będzie popracować więcej niż normalnie i też postanowiłyśmy, że otworzymy w poniedziałki również, ponieważ wcześniej byłyśmy otwarte tylko od wtorku do niedzieli, ale stwierdziłyśmy, że trzeba nadrobić. Dużo biznesów Tak. tak zmieniło swoje godziny, że są otwarci 7 dni w tygodniu, jak najwięcej, Tak. żeby dostać jak najwięcej klientów. Są takie zalecenia, że też generalnie nie może być zbyt dużo ludzi w restauracji, ponieważ to podnosi ryzyko, prawda, zakażenia się. Wiele knajp jest też otwartych tylko do 8, 9 i w restauracjach też ludzie jakby nie mogą siedzieć tak blisko siebie. Tylko tak jak mój landlord mi powiedział, że ogólne zarządzenie jest takie, że jakby na skos. Na skos. Także my nie powinnyśmy siedzieć teraz Tak. obok siebie. No ale przetestowałyśmy się na wirusa, Tak. ale nie mamy go. W większych miejscach jest limit do 50 osób, w klubach czy w większych knajpach każdy musi siedzieć właśnie, musi mieć jakby metr wokół siebie miejsca. Co z maskami? Trzeba mieć maskę w restauracji? Trzeba mieć jak się wchodzi na pewno, jak się nie je, jak się nie pije, powinno się mieć, natomiast jak się je i pije, no trzeba ją zdjąć. Tak. Dlatego Nie my nosi zalecamy inaczej. ludziom, żeby zamawiali jak najwięcej drinków, to będą mieć wymówkę. Tak, żeby nie nosić. Żeby nie nosić, tak. Znaczy my też jak pracujemy, prawda, nasz staff, nasi pracownicy noszą maski i my też w trakcie pracy Tak. jak robimy drinki i serwujemy ludziom, też nosimy maski i musimy spisywać temperaturę. Każde usługi, czy to fryzjer, kosmetyczka, restauracja, po prostu mamy listę, musimy wpisać imię, telefon też niektórzy wpisują Tak. i temperaturę. I temperaturę. Dostawy są jak zwykle opóźnione, znaczy po chińskim Nowym Roku, w trakcie chińskiego I Nowego tak Roku to jest zawsze jest. normalnie i to też było normalne i co roku, że są opóźnione i trwają dłużej, natomiast tak, teraz zajmuje to miesiąc i nadal niektóre fabryki, na przykład gdzie zamawiamy nasze mięso, są nadal zamknięte. Także są braki oczywiście, natomiast już alkohole, piwo wrócili wszyscy do pracy. Chociaż w zeszłym tygodniu no, musiałyśmy poczekać trochę dłużej na musiałyśmy wódkę, poczekać na dłużej. piwo. Nasi dostawcy piwa nie mogli wejść do swojego magazynu. Tak. Też dostawca Asahi piwa też nie mógł, nie wiem czy to reklama? Wiecie, nie? Także oni też nie mogli nam przynieść piwa przez pierwszy tydzień, ale już to Na wszystko szczęście jest miałyśmy jakieś w porządku, zapasy naszego tak. polskiego piwa, także I było wódki. okej. I wódki. Tak.
Wódki Przetrwałyśmy, dużo. ale tak, były opóźnione dostawy. I 10 przyszłyśmy i 10 się okazało w ten sam Nadal dzień, nie. że nadal nie i wręcz ludzie z rządu chodzili po wszystkich miejscach i przyklejali naklejki i taśmy. Że nie może Z ludźmi być tam zamknięte, tak, że muszą być zamknięte. Także 10 jeszcze musieliśmy być zamknięte. I Do 21. tak, do 21. W sumie te pączki nam przyniosły szczęście, Tak, bo następnego tak, dnia się otworzyłyśmy. następnego dnia rano nasi Po landlordzi, Ostrowsku. tak, bo pączki przynoszą szczęście do tego. Ja chyba z 7 zjadłam, więc na coś to się musiało przydać. Także tak, 22 landlordzi dzwonią od rana i Że możemy mówią otwierać. tak, żebyśmy przyszły tutaj, przyniosły tylko jakieś dokumenty, że już można otwierać. Ale nie wszyscy mogli otworzyć. To Tak, nie jest tak, nie że wszyscy. wszyscy nagle mogli otworzyć. To było tak bardzo falowo szło. Tak. Powoli rząd pozwalał otwierać biznesy. Także my byłyśmy jedne z pierwszych na pewno tutaj w naszym distrikcie Tak. Jinan. I dopiero w ciągu tygodnia się powoli otwierały następne knajpy, szczególnie knajpy i bary, o tym mówimy. Tak, jak się otwarłyśmy, to po prostu ludzie falami wchodzili. Tak, pierwszy dzień otwarcia miałyśmy totalnie Tak, full tak. ludzi, chociaż nie powinnyśmy. My mamy to szczęście, że jakby nasi landlordzi się nami dobrze zajmują i też mają dobre relacje tutaj w tym distrikcie, także no, powiedzieli, że jak się otworzymy, to pewnie będziemy jednymi z pierwszych, którzy się otworzą. No ale w sumie od chińskiego Nowego Roku do pierwszego takiego normalnego otwarcia to trwało miesiąc. Cały miesiąc byłyśmy zamknięte tak naprawdę. Bo 23 lutego, stycznia zaczął się chiński Nowy Rok, a my Tak. otworzyliśmy 22, także Tak. miesiąc dokładnie byłyśmy zamknięte. No, nie licząc tych dostaw, które robiłyśmy, no bo ludzie też... Znaczy fajne było strasznie to, że codziennie dostawałyśmy jakieś wiadomości od wielu osób, które mówią, że już tęsknią za pierogami, kiedy otworzymy. I to nawet Chińczycy wręcz też pisali i wysyłali zdjęcia, ale to miejsce już jest otworzone, może wy też już będziecie mogli niedługo otworzyć. Cały czas dzwonią ludzie, jeszcze dzisiaj dzwoni, czy już jesteś otwarte? Tak. Jeszcze nie wiedzą niektórzy, tak? Co jest otwarte, co nie. Tak. Cały czas dzwonią się pytać. Tak, ale to było właśnie w trakcie Tak. tego zamknięcia, to było takie naprawdę takie wspierające, jak to po polsku czasem powinnam coś powiedzieć, no takie wspierające na duchu, podnoszące na duchu, tak. Wydaje mi się, że mamy normalny ruch, bardzo podobny przed tym, jaki był przed tą całą epidemią. Ponieważ ludzie chcą bardzo wychodzić, po miesiącu siedzenia w domu, ci co zostali tutaj uwięzieni, że tak powiem, nie wyjechali na wakacje, czy nie wrócili do siebie do krajów, po prostu bardzo chcą wychodzić, chcą być wszędzie, chcą być z ludźmi, chcą być na zewnątrz, chcą zjeść coś innego niż sami ugotowali. To znaczy, no wiadomo, jest mniej trochę ludzi, no bo Ogólnie część jest mniej. wyjechało, prawda, więc to widać, ale znaczy może Ale trochę jakoś też mniej... bardzo nie odczuwamy tego. Może trochę mniej Chińczyków jest, Tak. bo Chińczycy bardziej stosują się do tych zaleceń rządu niż obcokrajowcy, ale na przykład miałyśmy tu w weekend rodzinę dużą chińską, która Tak. świętowała urodziny Urodziny. babci i tutaj siedzieli naprzeciwko i wręcz byli bardzo, bardzo szczęśliwi i nie byli przestraszeni tym, że jest dużo innych osób, także no myślę, że jest to okej. No tak jak dzisiaj na przykład też na wieczór jesteśmy full Tak. zabukowane. Więc... Także jedyną jakby rzeczą, która wpłynęła na to, że jest mniej ludzi, jest to, że po prostu dużo ludzi wyjechało tak. i nie wróciło nadal do Szanghaju. Natomiast jakby tu byli, to by na pewno wyszli. Ja myślę, że to tak jeszcze w marcu, marzec, no kwiecień to trochę potrwa, ale będą wracać, myślę. Sama nie słyszałam jeszcze, żeby któraś się zamknęła, tak? No, ze znajomych. zamknęły się na przykład Bar Rules, jest taka knajpa. Stone Brewery też się zamknęło. No nie słyszałam. Stone Brewery się zamknęło, tak. Ludzie uważają generalnie, że małe biznesy Tak, się zamkną, ale to jest nieprawda, bo małe biznesy jakby mogą bardziej sobie z tym poradzić, nie mają Są tylu bardziej pracy- flexible, tak? Tak. My jesteśmy bardziej elastyczne, my możemy same pracować, tak? Tak. I nie brać part-time. I same tak naprawdę możemy wszystko zrobić. Jak trzeba będzie, to same ulepimy te pierogi i usmażymy, tak? Dokładnie. Oczywiście nie chcemy już tego robić, ale możemy to zrobić. Natomiast duży biznes, jak masz dużą firmę z wieloma pracownikami, jest bardzo o wiele trudniej się utrzymać, tak? Tak. Także muszą zwolnić dużo pracowników, muszą być Większa jest zamknięci. biurokracja, tak. Tak, więc im będzie trudniej.
Będzie trudniej, tak. Znaczy, tak jak mówię, my zawsze jesteśmy, staramy się być jak najbardziej oszczędne, nie wydajemy pieniędzy na przykład na to, czego nie potrzebujemy, prawda? Nie jesteśmy takie rozrzutne. Więc myślę, że to nas też uratowało w tym czasie. No na pewno nas ten No i landlordzi z tym Tak. z czynszem to na pewno. Tak, to też nas, tak, też mamy szczęście, że mamy bardzo dobre relacje. Ci, którzy muszą zapłacić cały czynsz za 2 miesiące, teraz będą mieli duży problem. Także zamykają się jakieś, na przykład Barus to było takie znane speakersy, takie wiesz, nie wiem czy kojarzysz, na Taiwan Road przy Fuxing, chodziło się przez taką jakby budkę telefoniczną. To ja nie wiem, że... Oni 6 lat istnieli, od 2014 roku, także ostatnio jakoś parę dni temu wypuścili takie oficjalne ogłoszenie na swoim koncie WeChatowym. Ponieważ my jesteśmy w wielu tych grupach takich gastronomicznych, więc to widzimy. Tak samo Stone Brewery też to widziałam wczoraj, czy przedwczoraj chyba się ogłosiło. Takie kryzysowe sytuacje jak ta tak naprawdę dużo uczą. No. Tak, to jest taka lekcja na przyszłość na przykład. To jest że lekcja dla biznesu, lekcja dla Chin też. Tak. Myślę, że też dzięki temu Chiny będą jeszcze bardziej zwracać uwagę na higienę. I myślę, że to... Standardy się troszkę Tak, podniosą. standardy się podniosą jeszcze bardziej. Chociaż te standardy się już podnoszą przez ostatnie lata. No, teraz przynajmniej jeszcze bardziej, co higiena Tak. jest bardzo ważna, szczególnie w Tak. gastronomii, także... Milonka ma się dobrze, odwiedzałyśmy ją codziennie. Tak. Bo ona mieszka tutaj, Ona tak? mieszka tutaj, także odwiedzałyśmy ją codziennie, żeby sobie pobiegała na zewnątrz, coś zjadła, także, ale była bardzo smutna ogólnie. Tak, bo ona uwielbia, jak tu jest dużo ludzi, my jej nie wystarczamy, więc jak tylko się otwarłyśmy, to Mielonka po prostu Tak, była przeszczęśliwa. była przeszczęśliwa, siedziała przy bramie tam, przy alejce i Czekała siedziała na tak ludzi. i czekała na ludzi. Tak, i niektórzy się nas pytali na przykład, czy to jest prawda, że zwierzęta przynoszą wirusa i czy Mielonka dalej będzie mogła mieszkać tutaj. Tak, będzie mogła mieszkać, bo zwierzęta nie przynoszą tego wirusa, ani psy, ani koty. I to było oficjalne rozporządzenie i ogłoszenie. Przez Światową Organizację Zdrowia, że zwierzęta domowe nie przenoszą tej choroby. Także jesteśmy bezpieczne, Milonka też. Tak. Nasi landlordzi uwielbiają Mielonkę, także oni by byli w ogóle pierwsi tutaj. Żeby ją Mielonka bronić. jest, tak, żeby ją bronić, bo Mielonka jest ich ulubionym członkiem naszej załogi. Członkinią. Jedzcie ogórki i pijcie wódkę, żeby się ochronić przed wirusem. Dokładnie. Probiotyki naturalne. Probiotyki, zalecamy. tak. Zalecamy, tak. My I mamy... dezynfekcję wódką. Tak. Dużo ogórków, w umiarze, tak, ale... I dezynfekcja wódką i tak jak będziecie To się zdrowi, tak najlepiej jak my. sprzedaje teraz Tak. tak naprawdę. Pickles i wszystkie Tak. drinki. Znaczy, możemy powiedzieć, że właśnie przez tego wirusa, Dzięki wirusowi. stworzyłyśmy też jakby nową część menu, żeby wyedukować ludzi tutaj w Szanghaju, ponieważ do tej pory, tak jak Asia kiedyś stwierdziła, ludzie myślą, że tylko jak jest awokado i jarmuż po polsku, Jarmuż. tak? Jarmuż. To tylko wtedy jakby restauracja jest uznana za zdrową. Tak. A ludzie sobie z tego tak naprawdę nie zdają sprawy, że wszystkie kiszonki, kiszone warzywa, nawet bigos, prawda, to jest samo zdrowie pełno witaminy C, prawda? Tak samo kefir, więc teraz położyłyśmy większy nacisk na to, żeby promować właśnie te nasze zdrowe przekąski. Robimy jeszcze więcej kiszonek. Zdrowe napoje, no bo Tak. pickle juice sprzedajemy, mamy też Sok z buraka. Tak. Robimy kiszone właśnie buraki, taki dip burakowy. Same zdrowe rzeczy. Tak. Koktajl też niedługo dodamy z burakiem, także my przez cały ten czas tak naprawdę właśnie pracowałyśmy nad nowym menu. Same też cały czas jemy te rzeczy, żeby być jeszcze zdrowy. Może Mielonka nie chce być sławna. Otworzycie? Także w sumie można powiedzieć, że dzięki wirusowi też miałyśmy czas popracować nad nowym menu, udoskonalić nasze menu i Pracować nad dalszym rozwojem. Pracować nad dalszym rozwojem, tak. I wyedukować ludzi na temat zdrowego sposobu odżywiania się. Według polskich starych zwyczajów. Tak, według babcinych przepisów.
Także dzięki wszystkim za oglądanie filmu. I jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi przygodami tutaj Pierogi Ladies w Szanghaju i ze wszystkim co robimy, z naszymi drinkami, z pierogami i z naszą mielonką, to followujcie nas na Instagramie Pierogi Ladies. Zapraszam i pozdrawiam z Szanghaju. Na razie! Pa!